Tervitused Tamme staadionilt. Esiliiga on jõudnud taas Tartusse ja taas teist vooru järjest on selline Tartumaa derbi meil ees ootamas. Pool kaitses number 21 Tarvo Timm, number 20 Veiko Maidle ja number 9 Ats Joandi. Ja ründeliini moodustavad täna Hans-Hendrik Karro, number 10, number 17 Elva Uhkus legend ja mees, kes ütleme, et on siis võib-olla kõige kuulsam mees Elva rivistuses männipuude alt kunagi siia ilma tulnud number 17 Jürgen Kuresoo. Jürgen Kuresoo taas palli taga. Ja kas läheb otse peale lööma ja väga napid läks mööda. Frey oli ka seal suskimas tagapostis, et parem õnnekorral oleks ta sealt varva vahele lükanud. Ja... Tiim on üks ühe vastu, paneb pallikasti taha posti suunas ja leitaks üles Kuresoo, kes lööb mööda. Aga leieb Nüüd on Kauril palju ruumi. Ja Kaur läheb löögile, aga päris pehme löök, aga päris osav löök. Murra väärest läbi, petab siin pälli täiesti ära ja võimalus alla panna ja Kuresoo tuleb sealt ja maitab. Joandi ja Joandi lööb ära! Ats Joandi 45. minutil ja 44-40 oli siis tablool, seda ma tahtsin alguses öelda. Ja lükkab posti kõrval ära ja Lauri Särakul ei ole mitte midagi teha. Suurepärane eeltöö ka muidugi. Aga siin on Tim läbi murdmise. Tim on kastis ja lööb ikkagi mööda ja üle. Aga lööb nii hästi, et saab nurga löögi. Taas kolm Velko mängijat on tagapostis ja Vaardjõkk on siin eespool. Ja väga oluline! Velko viigistab mänguseisuse Martin Haljak, kes palli lati põrkest peaga sisse lööb. Haljak näitab ka publikule Velko märki. Just seda klubi ta esindab ja just seda klubi ta armastab. Ja 1-1 on tablool. 52 minutit mängitud. Ansip juba oli siin linna peal. Jumal lõi maa. Ja aga Pedoskil on olukord ja on olukord. Ja kas ta saab palli kaasa? Saab! Pedoski kastis ja võidab penalti! Võidab penalti! Oskar Pedoski suurepärane tegutsemine ja Henri Härmale ei jäänud mitte midagi muud üle, kui lihtsalt kogemata see penalti tekitada Velkole, sest... Käkki vasaku jalaga lühike hoojooks ja üle! Oi, see pall läks Karlova poole teele praegu taaskord. Sellest kõrgest pallist suurt midagi ei... tulnud ja vaatame siin Elval on võimalus 2-2 vastu põhimõtteliselt rünnak ja Kuresoo on keskel avanemas Kuresoole ju mida teeb Lauri Särak Kuus paneb tsenderduse Lauri Särak on kindel et see tuleb tema ette see läheb tema selja tagant läbi ja Elva on 2-1 juhtimas no mis kus see välja tuli ja Särak hoiab peast kinni nagu oleks no praegu ta ei hoia peast kinni sest siin ei ole aru, mis hoida praegu. Siin ei ole midagi hoida isegi ja kui sul on siukene tehnika siis tuleb seda kasutada kutid ta ei kattes ja pall on jätkuvalt Kuresoo käes ja lõpuks läheb ühe teise Velko mängija kätte ja tuleb peale löök ja Lauri Särak imeb ka selle sisse Lauri Särak imeb ka selle sisse ja Kaarel Tinn lööb veel kolmanda naela Velko kirstu ja Lauri Särak ei jää seda mängu hea sõnaga meenutama, ma ütlen sulle. No kui mulle helistatakse sellist tolmuimejat pakutaks, siis ma selle tolmuimeja müügimehe isegi laseks enda poole seda asja näitama, siis see oli päris imeline, kuidas see pall lõpuks väravõrgus lõpetas. Värav muidugi mängu osana ei tohiks lisama. No Lauri Särak näitab kindlust ja... 3-1 on Elva selle mängu võitnud ja kirjutab siit ka kolm punkti tabelisse.